Konsellu Ministrus aprova tetu indikativu hamutuk dolar amerikanu biliaun 2.1 ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2027. Konsellu Ministru kuarta ne'e deside atu aprova tetu indikativu ida hamutuk dolar amerikanu biliaun 2.1 ba Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál tinan 2027 nian. Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2027 foka liu ba adosaun abordajen orsamentasaun ne'ebé bazeia ba prioridade polítika no mós utilizasaun estimativa futuru nian nu'udar baze ba prosesu orsamentál. Ministra Finansas aprezenta destaka prosesu preparasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2027 nian, inklui pontu situasaun husi servisu sira ne'ebé hala'o husi Komité Revizaun Polítiku, prioridades polítikas governu nian ne'ebé analiza hela metodolojia hodi dezenvolve ninia proposta sira no enkuadramentu estimativu orsamentu plurianuál nian. Iha aprezentasaun ne'e hanesan rezultadu husi enkontrus ne'ebé Komité Revizaun Polítika, CRP, ne'ebé lidera husi Señór Primeiru-Ministru, ne'ebé halo tiha enkontru loron hira liubá, i rezultadu maka ohin Ministériu Finansas mai aprezenta kona-ba oinsá maka bele tékniku sira, liuhusi ministru, membrus do governu, atu bele prepara prioridades, polítika prioridade governu nian, ne'ebé hanesan ita hotu hatene, iha dia 19 de junho, ministériu hotu-hotu aprezenta tiha ona polítika prioridade ministériu ida-idak nian ba iha Ministériu Finansas, ne'ebé depois Komité Revizaun Polítika halo diskusaun i rezultadu ohin mai aprezenta iha Konsellu de Ministrus, hodi bele hetan apresiasaun. Konsellu Ministru apoia Komité Revizaun Polítiku nia orientasaun kona-ba prioridade polítika 28 governu nian, no mós identifikasaun ba entidade sira ne'ebé responsavel hodi elabora proposta detallada ida-idak, inklui estimativa ba kustu tinan barak nian, kalendáriu implementasaun, no enkuadramentu ba monitorizasaun no avaliasaun liuhusi indikadór dezempeñu sira. Benvinda Ximenes, GMN.